Паян Шупашкарта «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӳресем Чӑваш Енри шкулсенче вӗренекен 100 ытла ача ӗҫне тишкернӗ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн тӑван-пӗтенне 11 сыпӑк таран шыраса тупма пултарнӑ. Йӑх-несӗлсен йывӑҫне хатӗрленӗ май ачасем мӗнле вӑрттӑнлӑхсемпе тата пулӑмсемпе паллашнӑ, кун пирки манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Чӑвашсем мӗн ӗлӗкрен сӑпайлӑ ҫынсем пулнӑ, хӑйсен тӑванӗсене хисеплесе пурӑннӑ. Пысӑк уявсене яланах хурӑнташӗсемпе пӗр кӗрекене пуҫтарӑнса паллӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ун чухне чылайӑшӗ йӑх-несӗлсене ултӑ-ҫичӗ сыпӑк таран пӗлсе тӑнӑ. Ку йӑлана тытса пыракансем халӗ те пур, анчах сахалрах. Ҫакна шута илсе ятарлӑ конкурс йӗркелеме шутланӑ та Владислав Николаев журналист. Ку ӗҫе Чӑваш халӑх академийӗ, республикӑри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ тата Чӑваш наци культурин Сӑвар фончӗ те хутшӑннӑ. Вӗсем халь ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтнӑ, ман кукамай, кукаҫи, асатте, асанне тата мӑн асаттесем камсем тесе ҫаплат-ха. Вӑл халь паян ыйтнӑ, а ыран вӑл кӑштах ӳсет те, кӑштах ӑсланать ача, ӳсет, вара вӑл архивсенче чакаланма пуҫлать. Вот ҫакӑ чи-чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗ ҫак конкурсӑн тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекен Дима Васильев «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса хаваспах хутшӑннӑ. Тӑванӗсем Раҫҫейре кӑна мар, ытти ҫӗршывсенче те пурӑннине тӗпчесе пӗлнӗ вӑл. Йӑх йывӑҫне тума амӑшӗ Ольга Витальевна пулӑшнӑ. Тӑван-пӗтенне сакӑр сыпӑк таран шыраса тупнӑ маттурскерсем. Виҫҫӗре яхӑн ҫын сӑнӳкерчӗкне аран-аран 4 метрлӑ хут ҫине вырнаҫтарнине халӗ йӑл кулса аса илет. Ҫак йӑха пуҫтарнӑ чухне питӗ нумай тӑвансемпе паллашрӑмӑр. Ку таранччен пӗлмен те, палламан та пӗр-пӗрне. Тӗрлӗ тӑвансем, оказывается, пӗтӗм тӗнчипех пурӑнаҫҫӗ. Китайра та пур тӑвансем, вӗсене пуҫтараймарӑмӑр. Юнашар Чӑвашский республикӑра пурӑнакан ҫынсене пуринпе те туслашса. Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче пурӑнакан Мария Ядрицова та конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Архивсенче ларса пуян материал пуҫтарнӑ. Ашшӗ енчен тӑванӗсене сакӑр сыпӑк таран, амӑшӗ енчен хальлӗхе пилӗк сыпӑк таран тӗпченӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Хӗр пӗрчи пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Пӗрремӗш вырӑн илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм. Ҫакӑ ӗҫе эп халь малалла та тӑсатӑп. Чи йывӑр япала, паллах, фотосем пуҫтарасси пулчӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн нумай фотографи упранса юлмасть. Хӑшӗсем хӑш-пӗр фотосене тупма тата ҫу ҫине те кайса килме тиврӗ, масар ҫине те кайса килме тиврӗ. Сӑмах май, «Манӑн йӑх-несӗл» конкурс кӑҫалхипе пӗрремӗш хут иртрӗ. Тухса калаҫакансем ку анлӑ тӗпчев пуҫламӑшӗ кӑна пулнине, тӑван чӗлхепе культурӑна тата хамӑр несӗлӗмӗрсене пурин те пӗлмеллине палӑртрӗҫ. Тӑванӑмӑрсен йӑли-йӗркине асра тытни ҫамрӑксене татах та пултаруллӑрах, тӑрӑшуллӑрах, мӑн асатте-асаннесем пек ӗҫчен, тарават, сӑпайлӑ та ырӑ пулма хистенине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Арен Агавелян.